morning phone kaham friends ng norok no hanya hai lam sa norok no ani channel o tini kinaro nogoi mani ani rabat bagan tayang rabat amarok rabat fere mani rabat shit asor mani bibangno detail nogoi mane rabat ni ব্যাপার te onek borok to saime anani khakao rabat nina 100% no to 20% hai kaman tongo saimen ya rabat ni ব্যাপার te rana rok ferna rok tai kobong mata rabat ni sam khanya rok oke ama hairok tini nok nogoi mana ani channel hoite bon bagai so friend chong যদি না ani channel katalang tong kono subscribe khaidi bell icon on khaidi te kobong ma jaga share khaidi ma hai video no kobong ma jaga share khaike joto no sina jan bon bagai help khaidi anabo buino mane oino ji channel koro kotor no rok sobai rohama hai please anabo sobai de kisa ani channel no kisa viral khaine anabo kisa help khaidi ke ang nong bagai to onek video kobongma podre potu gari thangmani tai rabat ramarok onek family wo tamo khlaina nang nogo tam sam bumai tong ama podre pot ang video tibo katal tu nako topke ang nong kisa soba so nang ta ke asuk kok sayawe nailation tabu ani rabat bagan amrok nugana rabat amrok ke himde friends ang rabat alai mai nailegana fari nukhana friends ang norok ani rabat bagan tai ramarok nukhana omo thuman karon ke thampirok khunjugo bilai berango bon bage thubi na khangke berangi meta mokol gana sim phayo tai to tak tasuk kolom liya nukhana norok siari kisi klai dong phungai siri rogong ke bon bage no thampini bage samo besirbak jalango rabar bagan ke kamtali shoot kolok pura ma kano taiko ya bahai thampani jala bai ke nukhana norok bagan koite tong nong no tabuk sawana kaima to oro prai 700 hai bufang kaijak agi kaimani pore o thikya tai baksa tori pai bu kwakha watini sidono onek jaga nukhana norok news rogo bo rabat wati nobor koto faine kwang mani poloto ba kisa thangkani ke erpore no hain hai tabung ni ko jora ba thangpe ka phangsa phangni bosoro wa sha ba haino tamsani ni loan na jakhma hai loan suma hai suima tong abo bosoro wa sha brok tlang ke yabon bagai no rabat kisa komi thanga ta tabuk marama simi sawana marama simi tabuk tu tele 300 350 haita maraman gabon kwasa kom best mayata haka tabuko watani season bagai marama gap tong habla ke asak tini saimi ya tini siranai sapta kaisa hai engka watai bon bagai tini siranai malaw rong nukhana tei khi bisi marama ni ke tini koita man naigen ta nai tong de rabat thuman ni sapsa maisa bon progress kai faine 8:30 rogo ke himni tabu maisa grana narok bo maisa gra de friends ang tabang mai rok sabai ako bai rabar bagan no sokpai kya dud thumna hane tabuk dud thumnai besengman naigen ta ke dud to raja balok jak bon bagai datin ma thumjinai bothon khao bon bagai dati thumnai ta ke naide tabuk beskangte phono dud besek phaikya baksa to homon baksa kare gobang baksa kom bufang baksa phaija tongla ke naide beskangte nongno phono omuke kisa phayo dud
nukana dut tini bising manka tini to rade balok jak boni bage kom no mama klakya agi inge to prai mahai drum thani rong mano season ong kangke drum thani orde rok umuta ke tabuk to biskango phain hoka season masing season kapor tisa dut bari wana tabka mane tisa manko modo raya balok jak bla sapta kaisa hai moto nung thaka raya mang samai ma emang rong nugui tongna gari thangmani bon bage somani jar tei hai ka ba watain dar tei rajaya ama ke mang saptani barang thanga ta kapor bage dut kom phaikya khana rong thai ka bari firana rai tong ke continue dut lo bari o tam bathak jak bla khana thai ka bari wanta ke dut to thuma ke firang chang tabuk thangla sin ke seat khlaimani seat asuk rumani aborok naile anta ke hindi ang baksa no ke friend jong nai tong ni seat tabuk bai ke asuk ro seat sekang klainani sekang train no sona nangnai suwini rikang ke lo sakak roni ni subida rong ta bon bage jong bono sakang suwi poriskar khaima arganai erpore je jong rubber ni dut luklaini rubber koi liter khairo aboni mapo nai tong ni ro tharwo 2 liter baksa 3 liter kwbangma janjata angke asuk kwbang khaya 2 liter kharo mane goro o mala o kaisa 500 gram ta saita angke 2 liter e bai khairo ta angke tabuk to luklai bai kya erpore tam khlai nai tong de je dramo dut srabai tongna abono taisa suwi nei tui rona namo kaisa nini rubber sheet roma jaga bo ke tui aro mala kaisa kaisa ke rwnai ta 500 gram khlai bebak jaga kaisa kaisa ke rifai nei bo direct tui rona nangya o dur ni je suman tui no rima ke mala tui robai kya nai tong tabo ke nai di friend jong mo obni map kharnai asakara sui na o jaga gino map ojon ke acid bo gal khini kaisa map nango belai kwbang tui hingke bungya belai acid kora ke bungya ta limit o nang kamo kap kaisa kaisa ke luklainai luklai paikya tabo amaro waisen phehle rene pura phanang bai ke amo tabo teke mix khaibai ni bono kam ke mix khai angke jefuru pherana thango apro mane phera to yang thango baksa kasara nang yang nei rak sayata dut ngui tongnai bon bagi mix khai pura kaham ke mix khaini nango abonta mix kang pe khai angke nin raba sheet kaham ke sheet achuk ya khanai norom khaksa baksa kasaro hain tak oma herok ngui thango ta amno kaham ke mix khai na kemo pura mix ungbai kya naidi kam ke mix ungyang angke umahai gas kasai tongo ta umahai budu budu ke gas kasanai angke naidi ko friend songani tabok rubber sheet bibong no acid bai galok bai rating bai kya gamno srapjani bagui rest khaikene rak sarnani bagui erpora bongna ang ekta line khai stack khlai rwnai angke arsini no boro ran sini srapsa rak sini ang ani je manei rok no subaigrana tabo gangkai agini rabat batle kisi tongko kisi ran thai rok no watui rok ma phai tongmala bon bagui ran yata gatabo abono kisa frani regana tini satung tongoi tongkha ke phoran mani naidi koita man abo to norok nugui mankana koita man tabuk rabat ekbri kom phai tongo taisi kwtal kuluk rok tini ba bon bagui kom manta angke friend chok tabuk sokba kyang aro rubber phereman jaga o khoroksa pheri tongo kisa bini paya sak mai phereglak boni bagui nasingui ma tongnai
kore bini fera ma pono rong nai tong di bai ke fera jaga nok serengi man rabat hani je nai chotok makan porishram tongo achuk basai raoi mai jamai thomoi tau punya to haiku dino koita man ni rabat ani 3-16টা keman bela motamuti sulota thona abo lengo saisong de ranai nini bagano tabuk kham sajung rai tongo emne ko koisa bufang rok tongna ni indo ni bagano tongphono rabaya tabuk raja ba ko bai koisa kasi to ba motamuti mara mani koisa bufang rok mara na 300 ya 200 350 rok rao na 350 bufango 16ta rok 17ta rok phaito na dino tabo ke taung masingsin phaiga to teo gobang nai na halbo amerika sekang puilang ka jaga feranai erpore last finishing nai o jaga o jaga finishing mu bungnai erpore nogo thangi lamke paikhe tini motamuti oro customer bangkha rabar fere phainai delin tongo bolte tini ke dol kobang kuthum jak khata agi ke malaya tini mala lekha oro tabani bang ke 3 jona ta kaisang ke borok ferba ke thang nei thang paikhe nogo ganai tong di rabar fere mani bai ke fera tai rabar koi pola fera nang amor bibang nugui mana rong nai tong di Tapi fera no mesin malik no dute kemaru kangsa hara sima kalango mas ho wasa counting khainai hisabrei nei rang maru jara blood pressure kenang rok rawat fera nang ari sin kontai sakane 150 tongai rok blood pressure rawat ready rabat kam jaga phaji pressure kome na thangu